Oke teman-teman, kembali lagi dengan kakak ya di channel Santoy for Kid teman-teman. Waduh, ini tangan kakak kotor ya teman-teman ya. Ini gara-gara mainan teman-teman. Tuh, seperti ini mainannya. Kakak punya mainan yang kotor teman-teman. Kita bersihkan bareng-bareng ya mainannya teman-teman. Oh, ini ada ini teman-teman. Ini apa ya? Coba langsung kita cuci aja teman-teman ya. Oke. Cukup. Kita cuci teman-teman. Oke teman, kucuk. Tara. Wow. Oh, bagus sekali teman-teman ya. Bisa diputar. Oh, ini adalah eskavator teman-teman. Wow, bagus sekali teman-teman ya. Eskavator teman-teman. Buat ini teman-teman. Angkut-angkut pasir itu loh ya. Wow, keren teman-teman. Ada orangnya teman-teman di dalamnya. Wow. Ini eskavator yang sering angkut-angkut pasir. Yang gini pasir, pindah-pindahin pasir teman-teman ya. Wah, mantap, bisa diputar juga. Oke teman-teman, kita simpan di sebelah sini teman-teman. Kita simpan di sini eskavatornya. Oke teman-teman, kita lanjutkan lagi ya. Ini teman-teman, wow. Ini mobil apa teman-teman ya? Ayo kita bersihkan dulu. Masukkan. Cuk. Keluarnya mobil apa ya teman-teman ya? Ini ya, kita bersihkan dulu teman-teman. Oke teman-teman, kita cuk. Tara. Wow. Ini sebuah mobil Jeep teman-teman. Bagus sekali teman-teman ya. Wah, ini masih kotor sedikit teman-teman. Oh, kita bersih dulu teman-teman ya. Tara. Wow, ini adalah mobil Jeep teman-teman. Mobil yang suka pergi-pergi ke gunung ya. Wah, keren sekali teman-teman. Ini ada ban serepnya, ini buat ban gantinya teman-teman. Wow, mantap teman-teman, keren. Kita simpan di sini dulu teman-teman. Oke teman-teman. Nah, ini ada lagi teman-teman. Mobilnya kecil, kotak apa ya ini ya? Ayo kita masukkan saja langsung. Kita bersihkan teman-teman. Cuk. Tara. Wah, ini mobil Tayo teman-teman. Mobil yang kalian suka nonton di TV teman-teman. Hey Tayo, dia bis kecil ramah. Oh, mobil Tayo ya teman-teman ternyata. Oke, kita simpan teman-teman mobilnya di sini ya. Oke teman-teman, kita ambil lagi mobilnya yang kotor. Wow, mobil apa ini ya? Kita langsung masukkan saja teman-teman ya. Wow, kita kocek. Tara. Ini sebuah mobil polisi teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman ya. Mobil-mobil polisi yang suka ini teman-teman, nangkepin maling loh. Malingnya simpan di belakang ya. Oke teman-teman, mantap teman-teman. Mobilnya kita simpan teman-teman. Kita ambil lagi teman-teman. Wah, ini mobil apa ya? Kita bersihkan lagi. Oke, apa ya ini ya? Tara. Wow, warna kuning teman-teman. Ini mobil molen ya. Aduh, coplok molennya. Teman-teman, coplok molennya teman-teman, terpisah. Kita masukin dulu teman-teman. Oke teman-teman, kita masukin lagi nih. Nah, udah. Ini mobil molen-molen buat pembangunan teman-teman. Biasanya di dalamnya tuh semen ya. Semennya tuh jadi diputar, diaduk di dalam mobil, di sini muter teman-teman. Wow, keren teman-teman ya. Bagus sekali teman-teman. Kita simpan di sini mobilnya. Oke teman-teman, ini ada satu lagi. Wah, mobil apa ini ya? Kita langsung masukin aja teman-teman. Kita kocek sampai bersih teman-teman ya. Oke teman-teman. Tara. Wow, ini ada mobil truk teman-teman. Truk pertambangan ya. Ini mobil-mobil yang suka ada di pertambangan besar teman-teman. Biasanya batu bara modelan seperti ini. Wow, bagus ya teman-teman, keren sekali. Wow,
kita simpan di sini teman-teman. Nah, oke teman-teman, mungkin cuman segini aja ya mainan yang sudah bersih teman-teman. Mainannya sudah bersih semua teman-teman. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman ya. Klik tombol subscribe-nya, like juga teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah menonton. Dadah.